R. Control bleeding. Ayan dire. Hindi din naman tagal. So, ingon siya dire, sir. Huwag lang. Explain the procedure to the patient. Hindi chikan. So, wear gloves. At ginahan ng gloves and protective equipment. Apply direct pressure to the open wound. Dire ang open wound. Samayin niyo yung buhaton. Direct pressure daw. So, magkuha kang clean cloth. Mga limpyo ang panapton. Apply direct pressure. Panyo. Baka ha. Pina na siya. Sure may limpyo na. Sa pinakalimpyo ni mo yun, no? Sabi ko siya. Ano yung butang dali, oh. Sige mo basa para magawa yun. Gamay daw kayo. Basa lang dyan, para magawa nila. Basta askir. Oh. Sabi ko, Askir. hindi ko kamalo. Tayo ba lang? Di basa lang. Paano ba lang mo? Asa may basahan, sir? Hindi kasi mo nakala number 3. Apply direct pressure to the open Number wound 3, apply using direct dress- pressure. Okay. Apply direct pressure to the open wound using a dressing. Okay. Buta na to, sir. Sa senaryo, magkwatag. Sa apply direct pressure, magkuha mo clean cloth. Clean limpyo ang cloth. panapton. Umuna yan sa Madiana, you have to apply Apply direct pressure. direct pressure. Gamitin rin mo yung mahang palad. So, apply direct pressure. Pila ka minuto na? 10 minutes. Okay, so magawad ang anak daw ka, ma'am. Doon. So, dili po pwede maghawid ta na for 10 minutes. Sa man yung buhaton. Another- You have to secure the cloth with a bandage. Sige, so mo secure. Asa man to kanina guys. Dapat ang tinai wala magawas, no? Labaw kini. Okay, gani sakto ni. Kani sir, labaw man ni siya. Center. Imo ni butang sa tunga. Center man Sa siya. sa madpod. Miss Jonalyn, naana siya sa tunga daw. Ah, Sir, gamit kini sir sa barko or sa dili barko, sa land base or sa salamat po. Barko, no? imo ning i-fold ang tunga ang center. Ana. Hold. Ah, Sikit yun na. Wala space. So, dahil itong bleeding, one at a time. Make a bandage. Firm and snug but not too tight. So, asan yung linyahan na dyan? Diyan, ila siya balik-balik. Ganyan po sa. grabe ka, nice. Sa mga silingan na mo, sir, magdaga na sa kuwan yung mga sambal sila mga tagpong samad. So, square knot. Sige daw, ikaw daw. Para mabata na yun ha, no? Siguro, askir na. Tanggal eh, mo. Right over left, left over right, square knot. Siguro. Tagbugtong na.